Poila sob ke salam janai di ase aro viewers khan sob ke welcome kuri ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile toh PM Kisan laga 23rd installment pabo nimite tate status toh kina check kuribo koina kunba beneficiary khan para tu hoile hota baji kuri thaka karne etu tu app ekta ase, ama khan hodai sai thaka PM Kisan GY koina app ekta pabo, tate detail pai jabo. Tate tu hoile toh PM Kisan GOI koina Play Store te download kuribo. Ena kura piche te tate sob toh Facial eKYC login kuri kena tate sabo paribo. Etu karne detail tu hoile PFMS etu khan detail ase na nai, aro installment kiman para kiman tak te pai loi kena ase, etu khan sob detail tate pai jabo. Etu karne kineka sabole laga ase status tu etu la opor te, aro nohoile status te hoile kiba diktar problem khan ase na nai, etu kina check kuribo, etu opor te apni khan ke etu video loi ani di ase. Etu karne ama khan ekelog sabo. Moikhan tu hoile first te koa nishina Play Store te PM Kisan GY koina type kuribo. Ena type kurise koile toh tate PM Kisan GY koina ekta app pabo, etu download kuri lobo. Etu download kura piche te etu open kuribo. Etu kina system ase apni khan ke koi dibo. Etu karne first te apni khan etu download kuribi, etu piche te open kuri dibo. Open kura piche te eneka interface dikhai dibo. Niche te next koina ekta option toh ama khan dikhibo pari ase, etu next ke click kuri dibo. Next ke click kuri dise koile toh yate ama khan dikhibo pari ase, update mobile number ase, ekta toh login ase. Toh update mobile number nohoi kena login ke click kuri dibo. Login ke click kuri dise koile toh yate toh hoile login type kuri kena ekta option thakibo, etu select kuribo. Etu ke select kurise koile toh select official para sabole laga, beneficiary para sabole laga, etu khan sob toh yate list out kurina pabo. Hoile bi moikhan toh hoile beneficiary ase, etu karne beneficiary choose kuribo. Beneficiary choose kura piche te aro login type toh eneka interface dikhai dibo. Beneficiary choose kura piche te number 1 te registration ID aro number 2 te Aadhaar number koina pabo. Duita option toh ama khan dikhibo pari ase. Registration number nohoile registration ID thakise koile etu touch kuribi. Aro etu nai koise koile toh Aadhaar number, juntu farmer logote mane PM Kisan te registration kurise, utu Aadhaar number toh hoile yate touch kuribo. Ena kura piche te Facial eKYC login, etu ke login ke click kuri dibo. Facial eKYC login ke click kuri dise koile toh consent form toh interface ena dikhai dibo. Yate toh hoile tick kuribo, ena tick kura piche te scan face ke click kuri dibo. Scan face ke click kuri dise koile toh interface ena dikhai dibo. Poila la video te bi already banai dina thakibo, etu Facial eKYC login opor te. Hoile bi aji toh hoile toh status sabo karne apni khan ke koi ase, etu same method ase, same process ase. Toh yate green color para hoise koile toh etu toh apni toh already eku diktar nai. Green para dikhai dise koile toh etu toh hoile thik thak ase koina dikhai dia la ase, aro eku problem nai koina. Aro red para dikhaise koile toh etu toh capture kuribo napara, nohoile face detect nokura laga dikhai dibo. Toh green dikhaise koile toh tate successfully automatically ulai jabo, aro etu piche te next page toh khulibo. Next page toh ena khulibo, yate toh hoile dashboard ase, update mobile number ase, logout ase. Toh yate toh hoile apni laga detail status sabo koile toh dashboard etu ke click kuri dibo. Dashboard ke click kuri dise koile toh yate beneficiary name, date of birth, aro registration number, mobile number, aro address khan sob detail yate dikhai dibo, aro niche te status, land seeding, Aadhaar bank account seeding status, eKYC yes, etu khan sob detail yate dikhai dibo. Aro etu piche te apni la status sabo koile toh niche te yellow para ekta option dikhibo pari ase, beneficiary status, etu ke click kuri dibo. Beneficiary status ke click kuri dise koile toh yate option toh number 1 likhina pabo, etu toh hoile automatic pai jabo number 1. Hoile bi etu first installment number 1 paise koile etu ke click kuri dibo. Etu ke click kurise koile toh 19 installment tak te apuni kiman pai loise aro problem khan ase nai, etu khan sob detail apuni tate click kurina sabo pare. Hoile bi moi 19 installment tak te pa ekjon beneficiary laga saise, toh 19 etu choose kuri ase, ena kurina get details ke click kuri dibo. Toh 19 installment get details ke click kuri dise koile toh yate toh hoile farmer name pabo, state pabo, district pabo, village pabo, aro yate sob toh detail pai jabo, PFMS etu khan sob yate pabo. Toh PFMS toh itya tak under process te ase, kunba la toh, aro kunba la toh already accepted hoi kena ase. Aro yate saise koile toh Aadhaar number khan bi detail ase, mobile number ase, Aru 19 installment tu hoile 13 March 2026 te pa tu hoile ami khan yate detail para dikhibo pari ase. Etu karne kunba la beneficiary laga tu hoile problem thakise koile yate show kuribo. Aru already credited hoise, mane poisa payment kurise koa bi yate detail dikhai dibo. To status tu kunba tu hoile Google te sa time te etu link tu bhal nai, server down ase. Kineka hoi kena etu tu status tu check kuribo paribo, kot jaga para paribo, aru kina sabo paribo, eneka koi thaka karne etu bana ase. Etu karne PM Kisan GY koina ekta app ase, tate bi apni khan sabo paribo nijor la phone te koina apni khan ke etu status opor te, nohoile 23rd installment napa age te problem ase na nai nijor la status check kuribo karne apni khan ke etu dikhai di ase. Aru kunba tu hoile registration number ID pai loa khan bi ase, kunba tu etu najania khan bi ase, hoile bi Aadhaar number para apni khan nijor la status bi check kurina sabo pare koina etu short para video banai di ase. Aru tenaka channel ke kunba notun ase koile tu subscribe kuri dibi aru like and share bi kuri dibi. Apni khan ke update tu hodai loi ani di thakibo koina etu short para video banai di ase. Kiman jon para sai dise, bishi khushi paise. Etia karne mani for more updates sai thakibi tenaka te.